Tiene un bajo a Yelba encima, tiene un bajo a Yelba encima, tiene que estar arrebatado. Ellos como hierba, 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 para nadie es un misterio. ¿Qué es lo que mi gente? Yo soy Master Joel y sean bienvenidos una vez más. Déjenme una vuelta, heavy. A un nuevo video, más nigga. Mi gente, hace unos días, coño, como que tengo una lagaña, pero como que no me la encuentro. Tengo media hora queriéndome limpiar, pero que no la encuentro. Así que si ustedes ven una lagaña por ese ojo, díganmelo. Mi gente, hace unos días me estaba bañando y como de costumbre puse una playlist en mi celular. Una playlist de canciones aquí en YouTube. Solo que en vez de escuchar a Ozuna, puse una playlist de canciones viejas, de canciones un poco más antiguas. Y ay, señores, yo estaba casi dando grito. Estaba casi llorando, señores. Estaba casi llorando por todos los recuerdos que me llegaron a mi cabeza de mi fucking infancia. ¿Por qué yo digo de mi maldita infancia si mi infancia fue heavy, loco? No, de mi querida infancia. Y es por eso que el día de hoy les traigo los clásicos que me hacen recordar mi infancia. Quiero que me pongan en los comentarios si ustedes también escuchaban estas canciones años atrás. Quiero saberlo, tengo curiosidad, manín. Y vamos a comenzar este... y vamos a comenzar este video con este ultra, hiper, mega clásico. Conocen. Atrévete, salte del closet, destápate, quítate el esmalte, deja de taparte, que nadie va a retratarte. Levántate, ponte hyper. Señores, cada vez que yo escucho esta canción me siento como si yo fuese residente, porque me la sé entera, madafaka. Cambia esa cara de seria, esa cara de intelectual, de enciclopedia, que te voy a inyectar con la bacteria para que dé vuelta como máquina de feria. Yo creo que no existe un latino en este mundo que no haya escuchado esta canción por lo menos 257 veces. Y si existe alguien que de verdad no conoce la canción, se llama Atrévete de Calle 13. En estos momentos se llama Residente. Sí, el hombre se cambió el nombre, no es ya Calle 13, ahora Residente. Desde que te he conocido, yo vivo tan feliz. Oh. Señores, la primera vez que yo escuché esta canción, yo tenía que tener como 12 o 13 años. Y ya me sentía como si yo me hubiera casado dos veces, como si tuviera 5 hijos y 4 cuernos en la cotilla. El maldito final. Enamoraste. Excúsenme, señores, pero con esta canción yo como que me vuelvo loco. Es como si yo me un do de perico, pero es que no, es que se me está yendo la guagua. Señores, gracias a Dios que yo no tomaba alcohol. Gracias a Dios que vaya, no bebía romo en esos tiempos. Porque con esa canción, si yo bebía, yo fuera hoy un maldito alcohólico del diablazo. La próxima canción, señores, es como el Despacito del 2006, por allá atrás. Bueno, exactamente no, pero ustedes me entendieron. Coño, ¿por qué me quita la gorra? Este es el flow. O sea, no es el Despacito, pero es un maldito clásico. Ustedes me entendieron. Yo creo que los hijos de mis nietos escucharán esta canción. Ella es la sensación del bloque. Jeep. Una morena latina tan fina cuando ella será camina. Su cuerpo, no sé. Será su pelo, no sé. Ella es la sensación del bloque, nena. Esta canción yo la escucho. Coño, loco, déjame grabar. Esta canción yo la escucho y es como si salió ayer. Me gusta pila como si fuera nueva, amiga. Y yo me acuerdo que cuando yo era chiquito yo me la daba en chulo, pero yo era un maldito chulo. Y yo vivía todos los días: oye, mami, tú eras la sensación del bloque. Y lo lindo, señores, que en ese tiempo yo ni sabía lo que era un bloque. Tú me hablabas a mí de bloque y yo no sabía lo que era. Yo, ¿dónde que vamos a construir? Ey, ey, pero déjenme grabar, por favor. Diablo, coño. Pronto. Me nombré, mi gente, porque imagínense. Ok, señores, me interrumpieron como 300 veces, sí, aunque ustedes no lo crean, pero me hicieron ya que ya por pila. Así que vamos dando dos tabanadas para recuperar el humor que tenía ahorita. Ok, estamos activos. Vamos a seguir con el video, señores, porque eso se pone bien, pero bien caliente. Hola, soy yo. De verdad te estoy llamando para decirte que lo nuestro no puede continuar. Ay, mi madre. Llorarás de Kenguay, virgen de la alta gracia. Hoy he terminado. El amor de los dos. Quizás amarle tanto. Ese fue mi error.
Esto, amigos míos, era un fucking suicidio. Créanme. Lo que yo siento ahora cuando escucho Amor Foda de Bad Bunny o Te Vas de Ozuna es lo mismo que yo sentía cuando escuchaba esta canción hace pila de años o cuando vine a ver hoy. Mucho peor. Sentirás lo que en estos tiempos, mi gente, hay una ola de canciones de maleanteo, de fronting, que vaina no eres, o gente, que los rifles, que la pistola, que yo te mato, que lo que, boom, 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 más niga. Y tú ves que hay muchísimos menores que escuchan esta canción y se sienten Pablo Emilio Escobar. Escobar, ¿quién diablos es Escobar? Escobar Gaviria, más niga. Mi hermano, yo en mis tiempos me sentía un malote escuchando esta canción. Somos de calle de Daddy Yankee. Diablo, el maldito final, señores. Esa canción tenía los barrios prendidos, gente. Eso era el maldito final. Tú sabes que somos de calle. Hay cría y corazón. Siente el fuego, las reglas. Es que yo cuando ponía esa canción en esos tiempos, me sentía el Chapo Guzmán. Yo, po, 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 a todo el mundazo, manín. Con mi pistola de bolita. Bregar legal. Cuando vamos a lo ilegal. Esto es un negocio pa' no lo coja personal. ¿Qué es lo que quiere? Yo sé que tú quieres. Dinero, dinero, lo que todo el mundo quiere. Dinero, dinero, lo que todo el mundo quiere. Son glotón. Yeah, nigga. No tengo casa frente al mar. Ni un yate de un millón. Vivo en un apartamento de una habitación y no tengo ni siquiera un barquito a remos. No tengo una Mastercard. Todavía no tengo nada de eso. No tengo un carro europeo. Tampoco tengo dinero. Tengo una maldita bicicleta y no tengo dinero todavía. Esta canción se llama Amor de Pobre de Zion y Eddie D. Señores, pero Eddie D como que se lo tragó la tierra. Yo tengo mucho, pero pila que no sé de Eddie D. Yo para mí ese hombre estaba muerto. Yo. Pero hablando de Eddie D, señores. El que tenga tienda, que la tienda. Uf, uf, maldito tema. Si tú no cuidas tu te la va a quitar. Yo como con 13 años vivía cantando esta canción, Dao el Pecado. Porque tú sabes, todas las menorcitas estaban atrás de mí, o sea, sin bulto y sin nada. Yo era un maldito papi chulo en esos tiempos. Yo era un chamaquito de que blanquito y bonito que sabía bien. Entonces yo a los menorcitos como yo le iba diciendo, si tú no cuidas a tu mujer, alguien te la va a cuidar. O sea, yo más tú y yo, él te la va a cuidar, manín. Así que estate quieto y cuida a tu mujer. No, señores, qué maldito recuerdo con esa canción. Y gracias a Dios, señores, que esta canción no salió en estos tiempos. Porque si esta canción salía en estos tiempos, para como tal la vaina, para como la gente tan loca y en drogada, ponen esa canción en una discoteca y se vuelve la tercera guerra mundial, manín, todo el mundazo quillado y en drogado y pam, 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 pam. Ey, el maldito final. Ellos fumo hierba, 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 para nadie es un misterio. Que yo fumo hierba, señores, y aunque ustedes no lo creen, yo escuché mucho esa canción cuando estaba enano, cuando era un maldito chamaquito. Mucha gente dicen que uno, que las canciones te hacen volverte loco y que el diablo es su hermano. Yo cuando tenía como 8 años, yo no me acuerdo ni cuántos años, escuchaba siempre esa canción y yo nunca me he drogado en mi maldita vida. Tienen que saber, señores, espérense que me sofoqué bailando. Tienen que saber, señores, que las canciones no educan a un niño. Es tu mamá y tu papá, tu padre, tú que eres madre, tú eres que tienes que educar a tus hijos del coño en tu casa. No es por lo que escuches, mi mamá me dejaba escuchar todo. Yo escuchaba esa canción con una bocina, todo lo que era en mi casa. Y mi mamá nunca me dijo nada, pero mi mamá me enseñó que las drogas son malas. O sea, ¿me entienden? Un mensaje de Master Joel, coño, que yo soy un duro dando mensaje también. Excúsame, mami, que me di duro en el pecho. Yo sé que a ti no te gusta, pero me voy de aquí. Señores, déjenme saber en los comentarios si ustedes quisieran un clásico de mi infancia, pero con canciones dominicanas como esta. No estaría mal. Déjenme su par de likes y su comentario diciéndome eso. Y nada, mi gente, hasta aquí dejaré este video. Me despido me despido diciéndole que se suscriban, claro, suscríbanse. También síganme en Instagram como Mastil01. Vayan por allá y comenten Mastil que lo que. Y te voy a saludar en uno de mis videos. Te tengo pendiente, así que háganlo. Si es primera vez que me ves aquí en YouTube, ya te lo dije, pero suscríbete de nuevo y activa las notificaciones. Porque sí, déjame tu like, comenta y compartan los videos, señores. Ustedes no comparten los videos y eso está mal. Tienen que compartir los fucking videos. Sí, señores, compártanlo, por favor, que eso me ayuda mucho. Y nada, recuerden, señores, que... Yo fumo hierba. Nos vemos en la próxima, mi gente. Come on.